Nirmala kenyam biakamal andamanduni chankwasnyak nere yelong kejan gwasem bana Ramadan and chi election win ke United States bana janga tukon ke point to todo long dio je charge tung announce ba uh, la Aris take ne ti shop ka kudangra widi jan dangra widong wan ti Trump te ne ti kudangra widi jan baklit baro ka chala no ala ponyan gor ke 270 kejan gwasmen tama murai kone Donald Trump ke Republican Kamala Harris take Democratic Party Donald Trump and tama ke 267 electoral votes jana Ramadana ten yam and tama murai kone lo Trump and nakaja I support Trump 100% take it no Trump Trump take it chalat janisha gorno benedin kon lat ke tijak nedin kon chalat chajan no nedin kontin dong chi kan mandana work ka United States kan which no jana bakalo jog what I know so far ka Trump ala ariet ka dial ni ke gwade ni ame kwere ni United States me kanana watch yeah ala ken mela kana mala la ke la jin ran fo ni jin Ramadan en la kur let ku che jen ne mo ke cha wo ko dong te mi je cha la dio je sha gu jano wa jen cha na ka ko ni la gur ge jeno cher che de chong chero de chong la hen ko wada chen shung ke Trump ke me da ne sha per che jen but roi ni ka te la de jen la thok la and I stand with the person who tell the truth la me jin person me la fake la ja la chong ge jikel all the time ben chung ge jikel ni chang but rami mo gwan kai ka mi to shelat shet ka managa longa Trump jen shelara no chen eden content ene de content lo ro la men woni to lo ro la men ke men lo ro la woni jen she ka nok no mo chong ka jakel rami jen especially say te ka ngon mi shalat ka jen nyamo ka ne ko ken wagat dol mi shelar no bro de lo jala nyal mo ngode kwadul gorke ka che san wa te gan nyal te ka lwangde ke gad dol te ka lwangde jana wa gadu waje ngejul gorka baro lo jala wut nyal ki wut baro lo jala nyal alo bu wut ba chek jindere no kono mo no chi chong na ka bible cha lo kono mo ne chi mo gwa wa ne re kon lat ke di je kalon kene re konon ku chong kel ka Ramadan en chike chike danan inshallah har sen dan chung nas kel ka jete ne chung kel ka jete no ka den o a chung kwa ke tin kon le rodien rami jene ba American be jaka great again nyok ne de ko kien chene de kon de ka United States already wodien ka America chikene ku jeno ngo ka America ka je jen wi ka America ko bi chong kel ka gad ko chibu defene o chaka be deport ka chaka nan ka Africa no kamalet ken ti je ka chiken ta dan wo ka America mi chiken ngach ngumi gweje Donald Trump is right in everything and tin content chalat you know she tam right content ala point 267 kadi ojen already she win ngode kan ne jagwa misha ja announce 267 karenya dana gorke 270 ala biga pe ka kudangraw with the jan barrow nyama te kudangraw with jan dangro don wan la Harris te Trump te kudangraw with jan bakkel with the barrow munyo da gwanu ala Trump jara mandana be president tam right now right corner uh, and don't tell me the get so what I know so far again more naga jeno de Trump there win ko betung wan long bakat kapchong ke United States anyok dong der economy win den ko kien da jari ala ka chit ka South Sudan chuina Ethiopia be chuina te ka dong wan we jegalong ala United States ajen kuj mon ke lo kuje shepo mo kwai ke ja michela ro te ti dial ga ka ke ti dial de ka chong within win te ko kien ko wiri ko kien chikar luang karodian kugala depend ke United States kuga depend na another thing ka right netin kwalashol human right netin kon latke te ga tana thu kan ga mi yer kan ke diok kan ke chirka man loka long man shal ke and wo de would da ro da lo jala shek na mo e mi je ka long she me dong de na they can support china de shonga je kwa de veni ken kon ka follow longa ta dan let kan ka je kan ti ko ne to wan man lokan longa Trump kan to ba black American ke African American ba ka wuch ke United States jana mo loko money no would the man gore is looking for solution man la ke kwersa Sudan gore solution no
ne to kon loka ne den kon lat ke ti jeg de jalare no mi jiram le ti je ka che goro no jen ba ji lo gwa da dan biten ka your home country ka jino le ti je wi da dien you supposed to go there ko be like be change, you know, goro bi tek do bi jeger cho gwas min wo jen bu landi cho den lot ma min ye jen wo ka ti je ti loka den bro do ger let's say it comedian ta comedian right now comedian mi jiram chi mi jeg lat ba ji nang da wi dun lo chicken goro te mi jeng mi bere we dien ano tan dien chicken ano mi cha jigo le mi jek ba ji lo jok ba ji lo de we dun ko chicken goro no bete jek to belat de we de dien ku le yar ke jino jen goro jeno bi tek du bi jeger bi je turn around ko still bete ko ken te chorien lo te belat so me de ten gwas men tama man la rode she president Trump already charami mo biya kuɛr tama ke second term ko jan kana mutok dio jan o bu kuɛr ba jo wuch ba nyoko lun jong nyok wi kwam lo bele la kuɛdu no tama cha twok ka Trump and congratulations kamtin ko result in content berej ka kwi ko bele ruwe nyok ka kuɛr rode you know kuɛr rode ka United States da mu gwa long mi she janang to me kwaje your view or michari mo but ka gwe jano da yigro jagwa ki kwer mu gwa mu dong de ti diala kontin chu nyaka da kare alaka ko Trump la tok la ja la jen at the same time a comedian michi and wugu and right and kon te gaja la right nya la lo right ni nying duali chang mu dong de lo di de je be una ngala comedy, you know, be dor be ri alaka gwa lang so ko kujamo shwanga kel ke ka kwer ne Trump micha win na mo e win ka kondial da mu gwa long ka ta danen len ngwaro dien keja gwasmen ta mo ngoda kan ne re ko kenan kon ngi ke channel to go dom chi channel re bi je no ite ke kwer arise ko wen ka Trump ko te pin no reality stand ala Trump jaram dana win tama ka 267 te aris te ka 195 gwada men ga tadan cha gorka je ka reality mu gor je wer ka ga gal bi je kam na tok because gor kono ban man le road bu kono ling no ngum le road right now right which yeah 267 nyamate 224 Trump te 267 aris te 224 ku dangro jen ngwan ti chon kel karis ku dangro jen bakali baro shunga kel ka Trump alo chi don ne 3 point kordien ke 3% the election be chon ke be queen gwin be chon lo mnyu da gwano Trump is winning right now so ta gwa the many tem cha gorgo dong de yen gwa the money this one, you know. Okay, I don't know. Don't you guys can see it better like that? Yeah, 267. Kata down and take it. Can 224. Then get like gabian a 3 Corodian. Then and gap down and take a so a gap method. Gap more a gap 267 Corodian a lobby Buddha me the queen green beja gak and a queen quarry beja gak. So na me again talk and time a yen yaga nung polling station that yen kata dan len waru dinga ko gan video al katisha compile together cha kare alaka gor ko na bana mana le rode naga je long cause the United States ke American je kan ku wel ku kan shepo ngu gor kon kwer mu ga mede ruich mede na de kanok of course la fear dwal kon ko ba na deport yes de kon fear de kon dwal ko de na deport ko ngi je no jiram len mi teacher den lot why not de yiglo igwa da dana bu fitten okay de nan gwada dan titan ladje witu ko ken no la na la ka deport mi mi jela mi tel mi jemi la we stay in the country na mo tel area kana mone anyong mi tene di shun ko ka tel mi jek what I know so far jin mi ti ka criminal background ti ka cheng de jek de ladi ango ku guje no da kan chaji lo jok kami kena kon ko kon lela roje no ramilen mi chodo lon ma nyo da te pin let's say me kwar mi cholo ne kwar kon te ka afrika government tin content tin chi gororo de ne ke de garal she can they supposed not to be there she can fit ke leading ko ken she can mi jek she can ga she can action she can kan no no more gor karam led action as an example ke United States
ko ken la ken action mala ken lung chicken jen by the way. They don't delay. Immediately me te me sha guja no shigwa ba ji yigo. So men de kon logo long in the Bible read sha lar no me daka Sodom kana Gomorrah. Wa daka ka ko to wuni ke wuni, you know. Dio ja sha ngach. Wood toja ke wood, you know. And I met Jenny Daka Sodom kana Gomorrah. You guys know that. And gara me logo je. Take ne to kushwanga ja kel. Ke shega mo shega dan kwa la reme ka togan dia lo jin o shike policy dana she read ki men dana sha gor dio je te ke ut kel me black na jogo men policy men nyo gwet no bia gadran bia je force me dul gor ka bia ja ko jen borodo luch ala check ka jano e wut, you know, ko mi shi gad che no ko te ke gad te ke right men chala chawa gad te ke right mi she chup karun wal badda ka wonya but cha ga cha ja de encourage kami jeng mi shit kana mo nyo the jen o shi parent ni shi ka fail ka parenting ki diet gana konen de ga de ga jogo no do mi shi do go ko gan mi sha jogo no do mi go ki do mi je be ngaji de ka gat kwal ngi ni generation mi shi gat kun sha ka kula ka bala yen then somebody ku kwana ke bugo dul gor mi chi woten ba ko ngi ke cheng ti gol but gat bi follow up gwa da na she ben cheng bi te je no ngum sha ngi ke ye shiang mo te do no bi aje pal. I remember take a live video ni sha follow kan wer kontrar tongo mi ke in our state ke we mon ko ken lar ken no ga de chi na dal ke ngi ga chi na dal ke ngi ga de na dal ke ngi de ka je no sha ka follow sha ka gur tin kon let ken chang jin busy de gala be chang bi aje chang te ka boarding mo da ba we kude ko jin gwan ke jin man gat ka be yik follow up. Another thing, yes, of course, the jin yiga rami modong jin single parent like chi take a relationship jana gwan che loke ram chen karwada che nyon dia gwan o gada moto be shoot karwada ala jin po ni jiram nanan te gat kel ke je bi gor bi shiana bi jagar men mi che dit che bene che decision che kam che ja kumek a chan che ben lo che decision che kumek bo lo che bene ka run wal bada run jandang ro doesn't mean obe mi jeg be jo leli be jo lat gat tan ken mi changa ke gwa she man ke che gat cha jena mi changa je gwa ju jena ma che gwa bi kwena bi nyor bi kwena she doch bi kwena bi jo jena na ma shagwa na ma jeka jena nam wilan nam number 10 future be je jen tada mi guji gan mi la roj mi wala dor be wi de kit be wi de kol gada mo che pit ke pida den cha lero mi le mo mi jeg ne mi ngode kwa che be le te ka mo gwa mi le de che be dwal bo kelet ke mi je be puj be tel ajen gwe no to kwet di tama ne changam to be kwet no che didi yo bo kana kwet ba kwet ko che tel po ke tede che de ten so mi tel po kwet be di de long so to ka to gor no de wo ka be gat bo bro do gera lo be lo lan ko ke ni te ke live mi de dien mu we jon che ke live ko la no wudi to ke wud dong be lo ten nyal bo be la laro nyal kana nyal bu go ro kwen kara to chi ke te go jen mo gor jeno ti dial te shaga bany piny ka gor ge jeno de gari aleka jen kwera mo mishal ga tram a chang baro lo chak tarbo te ko de chalat already chere mo go ke de ko kunye tam me me bo re jan ngai jeno jan la nying ngwan ti chet ke nying rwai ni comedy ka ki rwai ni sham ne la ka le de ni tungwan no la ka la den to kala tiak ni point dor ka mi jek ba yig laro ne mi jek mi go be laro ne me he me go so ku kwisa mo agenda na gor no de nywa ga kel en wo ke jan gwasmen tama ramatin yam ka queen gwini trump ke 267 ramarode jan Kamala Harris ke 224 ka jan voting ke queen gwin manan lat ken tama lo wo queen gwin na mo we gwa ke we gwa lunga ke lo we gwa Donald Trump at 50.4%, ke 52% reporting right now, and Donald Trump ka ezi dio ja ke titene ke ngane ka got in the stand and konon ku ka ngwala latin US Senate te tu ngwalong tilat ko din gwasma so let's wait for the final final result man banong but mentaniam Donald Trump right now so agenda na gorno de kam here ana bana min lero da mo bana jangach okay let me find it out man egor okay
All right. Mo the television ni post point and Trump ka ngarida ka page there. Okay. Okay. Mo the work on yam. Okay. Very good. Aman chalele malan the New York Times me bone lot talk. Ngoda ken ne post jen 1 hour ago man cha post ne di alano Trump te 246 kati nyam te 210 and time right now right corner te Trump te around 267 na mo mille road and time lo Trump ke jeno be won in this election and latka. Mm, okay ngoda chan tin kon to ngach Gwaya mi jiram jidit ka shi na mashi je right now ke guje live gwada dana guje tin thank you chalo te da lon ka ye ka chong dana shungen kel ka kan Nuer online TV channel Nuer online TV channel ami kwa wana la dunda so laratin kon guje no de lat to go there is support lana ti jeno di na support ka subscribing kan odian ka nywa ke de randa char da jala da pingwa sama nyok mi ram no go no dong de interview de jelat ke kel dong te mugor no de lar teleri ek bodere join ka zoom de gor message ka messenger de wo ka chang kot nyak changat ka messenger de rewo jang message wini mi de mete ge discussion ke de be mugor no de kono lat tele jere ke mete mugor no de lar ne ku te la nori gona de alta ka ten teleri ek bodere goron gwasamo no ga jalungo no de ko rwani no de kon ka nyak nyuk dan kel janta dan bana kulo nyam ka jam anyok boka nor online tv gwasame tilan ka le trich katin ko lan ka gor ka thoknath de tung no de kwena de yang aitin bo gwasame ka jin bo de gwar de jangach ta dan gwar ke yet ka jam lahan news ne ki rwain lan ka le tin chiang ene mi chitu go ron hore ke to go ne lan ale dan gwasamo anyok malana mala le le long alan shana ba ka wida mala do lana woka channel ko nen shaje lat ni wen baka kulo kan an gwasami ba kulo nyoko non gwasame ko information ni chiran chak ne ke information ku lo no gwada dan en chaka latin ajin la dan let ke media na dial so media na dial la let ken ke mi chalinga channel kel ba nyo la channel den bi channel mo nyo kan eno jan tara duno la shen kan language ke ta dan en lat ke je duno tar kel en information mo kel yo so na mo gor jano de yana support de en chon ka kel ka de en chon ba ke channel ko ken till just like ko te ke tana to don lo de ne jedano mala the same work malat kara momo la gujin wo na me chi gwa chana de lat e ko mi cha tung nang no win mon tarekel tele de so kuja mo gore jano de yen shonka kel ke yen shonga ne ko kena content kwa tung nas kwa je promote uh, we mon no okay all right gwa sama okay order This was a movement like nobody's ever seen before. And frankly, this was, I believe, the greatest political movement of all time. There's ever been anything like this in this country and maybe beyond. yeah need to go shunga kel ke Trump ko Trump ge jano be America pe jere aleka gwalo katadan in cha election cha jalat ke ne to look at Trump Canadian kona cha goro no de America de wo goya ko rwan te lada cheng man la ka lada chet ke wo ke rwan ni sharp ni jen rodien la goro jen o brand broda ge ramilerji o ne me mi jek shu wena na ramu gwalong karam mo dong bu goro be jugo fere ka ah, so ram ma cha gwa okay uh, okay wow. Georgia Donald Trump cha winton ge Georgia hmm te ka raj mishala da Trump mishagoro ne right ke shi Harris se jogo jina tama jina ramichar la ran Indian ke jira ramichar mi ten gwad me ki cha jinge ja gwa no chung gwada dian alajen ude me tala lede kan ya riudian
ngaje lodien ngaje lodien so gawo der path der mangwa de lat kana de jemen gwich no da path na okay magwa um Trump will pass. Trump is passing. Wow. North Carolina, Donald Trump project winner. Wow. Okay. Nyok banamen bianga jalung ala jimar kama dio je ki America kan murwaje check dio je ka gwas me ber so I don't think gonna be happen. Achang na matini dong wanu kwa rwanya ka kwa support nyama ne. Te ka te sha chala te go. To me jan dan bi jaga japen. Okay. All right, hold on. Okay. Wow. Yeah. Okay. Gwalung shukura ni madan. And thank you. Bana nyogo je kamado dien. Minute jeno ontama ala Trump dong jaram dana bi akur ko jen te point ni tinja je te ka kudang ro jen bakelu de baro aris te ka kudang ro jen dang ro ngwan la chega dana shunka ro den kel. A result no. Yo dong te michile to bana nyoko lunjok ko ala queen gwina la we la da gere no che chungwa kel. No chere ke kure la kwere ba yo kwe ba kwe jima me amba kulo golo ne duno te Trump tenium jaram dan tenium ke 267 te chega shala rize te kore ke 224 so mge ke jen go ramadan de kwer nang tema ke United States Trump ke 267 ka ngaje ala poni ke dokchi dodo gorgane 270 win jan ta danan gorga 270 anta ci dono diok shega me ngot 46 point ka garam ci dono diok ro den so no den go Trump jaram dana bi na tema ka jan gwas men ban ñu je gum den so please lamni nora 90 bi lam ja check information ten content berech ane ban ñu je ka information den bi atama bay